نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Ruáingga báiyain ól, juwan ól, ulamaye keram ól, añára beggúnoré nizor wotón Arkanor mazé azadana kúci zindigi hásil ói faribálla Allah subhanahu wa taala toufik enayot gorouk, Allahumma amin. Hóbor sóiya, hóbor dóiya Ruáingga bái boin beggúnoré cúkuriya. Ibá sura Bakarar 208 nombor ayat. Ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala formadde, ó imanwala ókkol, ó iman anóde manúic ól, tuáñra mukammol furafur Islamor mazé dahól ói zogói. Yáni Islamor tamám coraye, tamám ahkam, tamám juzor mazé tuáñra dahól ói zogói. Kessú ahkamor uore amol gorá, kessú ahkamor uore amol nogorá, héen no ówa foribó. Musolman nam diyaré kessú foraizoré ada goijjé, ar kessú foraizoré ada no goródde óite gile, ibá fura musolman no, ibá fura Islamor mazé dahól no. Ze Islamoré Allah taalaye añárálla buli aró fosón goijjé, "ورضيت لكم الإسلام دينا". Allah subhanahu wa taala zendilla "أقيموا الصلاة" hoiyaré nomazoré foroz goijjé, "كتب عليكم الصيام" hoiyaré ruzaré foroz goijjé. Endilla "وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم" hoiyaré ketal fi sabilillah re añárar uore foroz gorí diyé. Nomaz ruzaré torok gorónor ze hókum, córiyotor mazé ketal fi sabilillah re torok gorónor ó de hókum. Bolke aimmaye keram ókkole formaiyé de, "ترك الجهاد كترك الصلاة والصوم، بل ترك الجهاد أشد من هذه الأيام". Yáni ketal fi sabilillah re torok gorón, nomaz ruzaré torok gorón zendilla, bolke ketal fi sabilillah re torok gorón, nomaz ruza torok gorónottún aró boro. Córiyotor mazé ketal fi sabilillah buliyaré nomazoré kaza gorí fare, mujahid ókkolla buliyaré Romzanor ruzaré, mujahid ókkole Romzanor ruzaré kaza gorí fare, ketalor woktor mazé nomazor surot, nomazor halotoré bodoli feli fare. Nomazolla buli zendilla maa babottú ejazot loonor zorurot no, héndilla kafer ducmon ókkoloré dofa goríballa buliyaré maa babottú ejazot loonor zorurot no. Bolke maa babe rukódde óite gile tettor mazé etaat wajib no. "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق". Ibne Taimiya rahmatullah alaihi nizor de asé kitab Fatawa Kubrar mazé tofsilor sáñte boyan goijjé, ke nizor wotonottú ducmonoré dofa goríballa ketal gorón yián imanor baade ek nomboror foroz, zibá nomaz ruzar uottú de mukoddom. "فالعدو السائل الذي يفسد الدين والدنيا لا شيء أوجب بعد الإيمان من دفعه". Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame nomaz ruzar amoli mockó zendilla añáráre pec goijjé, héndilla ketal fi sabilillahর amoli mockó yó añáráre pec goijjé. Ar kiyamot foijjonto yián jari táibo de yiánor elan gorí diyé, "الجهاد ماض إلى يوم القيامة". Nizor 10 sala modoni zindigir mazé bozate hud 27 de jihad goijjé, sáhaba keram ókkolor zoriya Ataramor mazé 73 gozuwa goráiye, 10 bosóror mazé 100 lorair nobiye tortib diyé. Ar ummotoré elan gorí diyé, "الجهاد خلقي", ketal fi sabilillah yián añár akhlak. "بعثت بين يدي الساعة بالسيف", kiyamot foijjonto Allah añáre toluwar loiyaré mobus formaiyé. "ما ترك قوم الجهاد إلا عمهم الله بالعذاب". Yáni koume ketal fi sabilillah re torok goríbo, Allah taalaye taráre am azabor mazé mubtala goríbo. Baharhal ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "ادخلوا في السلم كافة", tuáñra furafuri Islamor mazé dahól ói zogói. Islamor kessú hissaré hefazot gorá, kessú hissaré hefazot nogorá, kessú Hóbor sóiya, hóbor dóiya Ruáingga bái boin beggúnoré cúkuriya. Buwot lowa, kessú ajiza ókkoloré fiddi féla, dinoré mosjid modrasa lói hasór gorá, sirif mosjid modrasar hédmotoré din buzí loi félai dóite gile, íte mukammal Islamor mazé dahól no. Nomaz zendilla ebadot, ketal fi sabilillah yó ebadot. Ze manúic ókkole nomaz ruzaré fosón goijjé, ektiyar goijjé, ketal fi sabilillah re nafosón goijjé, torok goijjé, híte din Islamor boro zulum goijjé, din Islamor boro héyanot goijjé. Bolke córiyotor mazé mosala asé, ze honíkiye nobiye ainné de ciz ólor bútottún honó ekkán cizor sáñte bukzo raikké, masalan, ketal fi sabilillah sáñte honíkiye bukzo raikké, yá ketal fi sabilillar ajor loiyaré estehza goijjé, thattha goijjé, manúic íba kuforor murtakeb óiye. Ruáingga báiyain ól, Sirif mosjid madrasar hédmot loiyaré din baki tái no fare, din kaim tái no fare, din jari tái no fare, dinoré zinda goríbolla buliyaré, dinoré filaibólla buliyaré, azadi hoódde neemot yiánoré hásol goríbolla buliyaré, wahid rasta óiye dé ketal fi sabilillah. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar sáhaba keram ókkole dinoré zinda goijjé, dinoré filaiyé, koumoré amonor zindigi foóñsai diyé, azadir doulot koumor hátor mazé aní diyé, iín beggún ketal fi sabilillar wasta loiyaré hásol óiye. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "Buistu marhamatan wa malhama", añáre rahámot banaiyaré bejjé, añáre jongo banaiyaré de asé bejjé. Ana zahukul kattal, añí beca beci háñsmuk wala yó, añí boro lorai wala yó. Añára e nobir ummot, nobiye ze ham loiyaré dinoré zinda goijjé, abai woton Mokkaré azad goijjé, añára ham yiánoré zodi fiddí félai dóti gilé, Arkanor azadiré honókte añárattún de asé hásol no faribó. Ó mor Rohingya ma bab ól, jowan ól, ulamaye keram ól, Arkanor mosjid, madrasaré dubara zinda gorá, Arkanoré abad gorá, hókuk ókkoloré hásol gorá, hundiya sára honótte hásol no óibo. Jadugoror fuaindóttu tabis loiyaré biyaram honótte de asé cefa no óibo. Uggúa cáire hoiyé, "میر کیا سادہ ہے بیمار ہوئے جس کے سبب، اسی عطار کے لڑکے سے دوا لیتے ہیں۔" Kimoti hún de asé, zeddúr geraibó, héddúr bála notija hásol ó de. Añárar sámne Tackon, Somorkon, Tirmiz, Bukhárar mesal asé. Tackon, Somorkon, Tirmiz, Bukhárar mazé ulamaye keram ókkole dinoré zinda goríbolla buliyaré, Islami zindigi kaim goríbolla buliyaré, Islami jhandaré bulon goríbolla buliyaré, becumar masajid ókkol kaim goijjé, modaras ókkol kaim goijjé, házaro kutubkána ókkol toiyar goijjé. Am musolman ókkole mali hédmot, becittu beci sodkat ókkol, beci beci sodkat ókkol mosjid madrasar mazé tara gorí giyé. Ulamaye keram ókkole talimi hédmotor mazé kurbanir uore kurbani diyar mazé mocgul óiye. Beci beci de asé kurbani ókkol tara diyé. Mogor mosjid madrasaré kaim rakí no fare, zalemor hámlar uore sabet kodom tái no fare, ulamaye keram ókkoloré ek ek dinor mazé hook házaror tadador mazé cóhid gorí diya giyé. Bosti ke bosti uore no giyé goi, mosjid ókkol sódok banaliyaré bodoli giyé goi, bolke mosjid ókkoloré zenar adda banai féla giyé, madrasa ókkoloré goru mucór de asé ura banai féla giyé. Ulamaye keram ókkole edún mehénnot goronor baade, edún kurbani donor baade, dinor mutallek zeddúr gora fore heddúr goronor baujud yó hóraf notija kiyólla boramot óiye? Ahérottú notija hóraf yadde nuksan óile kiyólla bodoli giyé goi? Yiánor wojá ki? Bukhárar ulama ókkole ekrar goijjé ki añára dinoré zinda goríbolla buliyaré beci nuiyotor mazé añára fikir goijjí, kucíc goijjí, kurbani diyí, mogor dinoré zinda rakíbolla buliyaré, Islami azadi hásol táibolla buliyaré, dinor uggúa juze azom, zibá ketal fi sabilillah, híbar torof añára towajju no di, añára ahámiyot no di, ulama ókkol moidanor mazé no niyeli, yiánor sobobe añárattún bura notijar mazé añárattún foóñsa foijjé. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, Arkanor de asé jowan, ulamaye keram ól, ehón Arkane Rohingyar húnor esal, Rohingyattu hún mager, Arkanor zominor piyasore Rohingyar hún loiyaré buzai.